él y Gigi quedaban servidos. ¿Ya se fueron? Sí, ya Ya, se desde fueron. hace rato. ¿Pero no van a bajar No creo. a nuestra fogata? Están jugando. Se fresean. ¿Tú crees que van a bajar? Están viviendo el momento. Oye, ¿cuándo? Tiene que aprovechar las horas ¿Mañana será la prueba de líder o qué? de general. La prueba de la comida. Presupuesto. Que ahora vamos a tener ¿cuántos? ¿1000? Bueno, a veces sí hacen O la de líder 900, mañana. 900. Lo han hecho en martes 900. juntas. Bueno, Sí. pero para los que somos nos alcanza. Ya no tenemos que comprar 20 kilos de carne, ya podemos comprar 8. ¿No? Ah, su cumpleaños el miércoles. La va a pasar con, ¿Vas a seguro hacer, con sus vas a hacer el amigos. pastelito? De Ay, todos sí, modos, hay hazlo que hacerlo. igual. Hazlo igual. Hay que hacerlo, le cantamos las mañanitas. Sí, le cantaron me dice en la cámara. Igual ¿Cómo es? en el late night a quien le toque ahí le mandamos También. felicitación. ¿Tú crees que él lo vaya a ver? Ay, Alicia, Ay. a veces tus A preguntas... veces me dan ganas de darle Ajá, un o sea, zape, ¿sabes? Pero Un así están botellazo, ustedes no sé. igual cuando están en sus zapatos, nomás para que se reflejen de una vez. Pero no estoy Si no ahora- les, si no por les llamas eso, la, pero si no tienen les que dices, ser no las se dan amigas. cuenta, güey. Sí, sí. conscientes, Siempre desde afuera. Ay, mira esta, mira esta. Y les toca a ellos. Sí, sí. Obvio. 100%. Es lo- sí. ¿Qué te puedo, yo te puedo apostar que ella sí hubiera venido a darme un zape. O sea, si yo estuviera diciendo lo que esta está diciendo, sí. No, amiga, yo hubiera estado a tu lado nada más escuchándote. No hubiera, no, Sí, yo no hubiera seguro. emitido un sonido. Ese era el tono de Rutila, mira. Dile, güey, ahí avienta el pinche tema. Ay, sí, Rutila, Rutila, ahí la regaste, Rutila. La regaste. Me hubiera dado un botellazo. Yo te salvo. O sea, Gracias, mi amor. Vamos, vamos. esta fogata está un poco accidentada, la verdad. Es que Y si se llega a caer en el piso, se prende esa mierda porque es plástico. Así. Y se cumple la profecía de Celia, vamos a quemar la casa. Uy, no. Celia dice que iba a quemar la casa. Oye, pero hablando de eso, Ah, pero al final, ¿no? Sí. Vamos a quemar la casa. lo que te dije yo adentro. Pero hablando de, de quemar la casa. No, hombre, no. Ah. No. Dije, no, Ahorita producción, ¿qué pedo con Alicia? Amárrenla. No, tranquilos, tranquilos. No va a pasar a mayores.